Atsebulukunatsa ngalo suku namhlanje the 24th of October 2024 Sunday spiritual Sunday ke bantu abahle lolo suku kaloku esihlale ngalo si reflect try to contemplate the bigger question about our being here in this universe ukuthi why are we here yabona ke spiritual Sunday lolo suku apho you reflect issues spiritual apho you contemplate your position in this universe namhlanje siphetheke yona into ye Illuminati. Question number 2 besiyiqalile question last week ukubana ithina lento ye Illuminati isuka phi iyaphi. Namhlanje sijonga lento ye Illuminati nesithwalo Illuminati ne devil worshipping. Asifuna ungena ke kulento ithetha ngokuworshipa uSathane because it will be a topic on its own. Qha sisafuna ukuyisondeza kwi-Illuminati ukuthi ngaba abantu be-Illuminati bayathwala na, sisithwalo na, yinto yokuthandaza uSathane na. Singekangeni sinjalo ke mntana omhle sithi wena muntu ofuna ukuncokola nobhele mhlawumbe unezo zinto ofuna ukuzincokola unalomabuthongo ufuna uwahlalutyelwa nathi into yakuleqa ekhaya ikhona laa nto yobhukisha i-appointment ye-hour you book la appointment ngoyapha kula website yethu kulaa nto ithi schedule an appointment xa ufika phayana yakunika ikhalenda uchuze usuku uchuze ixesha ngayo lo mini nelo xesha uza kufonela ubhele i-hour ke mntana omhle namaxabiso abhaliwe kulaa nto singakhange siyitsale ke masingene kuyo lento ye-Illuminati any devil worshipping okanye isithwalo. Siqalile ke kule veki iphelile ihistory ye-Illuminati sayitsho namhlanje njengoba sithetha ngezi zinto zimbini i-devil worshipping nesithwalo the only way yokuyilandela lento mntana omhle zinto zimbalwa. Number 1 is to follow imbali ye-Illuminati. Ithini imbali? Siyenzile ke imbali. Illuminati was a society yabantu who were seeking enlightenment, was a society yabantu who were well off, abantu abenamagama, abantu abezi-intellectuals elo xesha, abantu abesuka kwii-families ezifumileyo ngelo xesha. Yilo society eyayine-problem noburhulumente belo xesha nenkonzo ngela xesha because uburhulumente nenkonzo yayinto inye icinezela le nto kuthiwa kukucinga. Uburhulumente belo xesha nenkonzo ngela xesha they didn't want you to read, befamba umamele le nto uyixelelwayo so that uphelele kule ndawo ubekwe kuyo ungagqithi. Those who sought enlightenment, those who sought illumination felt ukuthi this is not how we'll grow and develop as a people because we still seek to find our space and the reason for being in this universe. We can't, if we are given one book, this is the only book to read, no questions to ask, just sit down and follow the teaching. They then said we need to drift away. Uburhulumente ke nenkonzo elo xesha bade bayicompressa, bayisuppressa, bayipushela underground lento iyi-illumination, the enlightenment. Umbuzo ke abantu abakhe bawubuza uba ingabe isekhonana i-Illuminati. Kuthiwa ke ngabantu bayo ewe isekhona. It is no longer a secret society. Yes, is a society with secrets. It is still about illumination, enlightenment. Ilo society that still work as it used to. Isenazo i-lodges, sometimes it morphs into many shapes. Abantu ke beli xesha lesithetha ngayo ukuba ufuna understand the Illuminati lena sithetha ngayo ayiyo le original Illuminati le uyibona doing the rounds kwi social media. Ufumana email, abanye benu might have received emails okanye WhatsApp messages or any form that invites you to join the Illuminati. Kubekho this person osibiza i-grandmaster akuyi-recruite and then bakuxelele bhatala imali enga for i-process liza kwenziwa ye-initiation and so on. Indeke lento yale Illuminati yanamhlanje, the only way to understand le Illuminati yanamhlanje is to understand the concept ka 419. U-419 is a section, i-criminal code kwinkqubo kanye singathi constitution yase-Nigeria is a section kulo criminal code edilishana nento ze-fraud ne-charges penalties zabantu abazi-offenders. Is a section just like in our constitution xa zathethwa nge-section 25 which talk about the right to health and so on. That is a section. So this 419 is a section ethe kwabanjwa ngayo abantu
promote corruption, involved with corruption, ne-criminal conducts, criminal activities. Abase-Nigeria, you will know as a scam ekuthiwa ngo-419 scam, apho uzofumana ileta kanye i-email ukuthiwe ungubani ifani yakho nomuntu ozalana nawe, unale mali yalo muntu ozalana nawe, sibona wena ukuthi nguwe ofanele ukufumana le mali. Ukuze ukwazi uyifumana le mali sifuna your contact details, sikuthumelela indlela yofumana le mali. Zininzi ke eza scams, zininzi ezi scam. Nalena ke ngoku Illuminati yaphele nayo kwaba bantu base-Nigeria. Masiyigxininise. The Illuminati we talk about it today, that is recruiting you on WhatsApp, Instagram, Facebook, emails, isuke Nigeria. These are Nigerian scammers who sit babhale i-quote ezinde, i-manifestos ezinde, bakuthumele, bakurecruite. What have they done, these Nigerians? Baye bafumanisa ukuthi abantu bakuthi bazilambele torhwana, ba-prepared ukwenza anything ukwenzela uba baphume endlaleni. Wafumanisa abantu bayayithanda nalento yemali ekhawulezayo, njengoba kukho imali ezingena ezifrijini, imali ezingena eziwardropini, it come from the same source. Njengoba kukho ezimali nje kuthiwa ukubhatala i-200 rand uzawufumana i-2 million. Yeah, and you've got people who believe ukuthi lonto injalo. Bakhona abantu abasaskenywayo, but asikho kulonto sikulento yale 419 okanye kulento yale Illuminati nayo lento bu Nigeria. These Nigerians bafumanisa ukuthi ke si prepared not donate ngabantwana bethu egameni lemali uba kuthiwa uzawubulala utata akho nomama akho nabantwana bakho abayi4 uqala ubomo obutsha. Abantu bakuthi ba prepared. What they checked ukuthi kukho lento isithwalo. Isithwalo esi sine characteristics. Mandingene kwezi zimbalwa ezihamba uzibone kuyo lento le Illuminati yama Nigeria, lento sithetha ngayo Z8. Number 1, once uthathe isithwalo kuthiwa ngudilika jele, there is no turning back. You'll find the same thing kwezi Nigerians when they recruit you kule false Illuminati yabo ukuthi if you join, there is no turning back. Number 2, kukho initiation. Ya initiator, you'll know ukuthi abantu bathweleyo even in this country. If you listen to abantu abanjengo J Israel nabanye abantu abathetha ngento zezithwalo in the churches, abantu abanjengo Pastor Makado bahambe bakuxelela ukuthi you go to Nigeria, and ngokwase Nigeria there's initiation. Xa ungena esithwaleni, le initiation yenziwa ngulo grandmaster, ngulo mntu umkhulu kuloo ndawo, bahambe bayoyenzela ngaselwandle apho uzawulaliswa naloo ntombazana intle, loo nto imbi, mhlawumbi imbi, I don't know. So lento ine-initiation, isithwalo ke sine-initiation. Illuminati bafaka le concept ye-initiation. Number 3, lento yale Illuminati, as you know, it has secrets. As it started, it was part of its secret societies njenge Freemasons and so on. Baphinde ke nayo lento bayifaka ukuthi once you join, tell no one, don't listen to anyone ozathi ungu-grandmaster either than mna mrefere kum blah blah blah. You must listen or you must check. Go to Google. In South Africa alone, we've got about 20 or more web pages, websites zabantu abango official website of Illuminati, and yonke lento sithetha ngayo uyayifumana pha. Number 4, lento le Illuminati has got this code engu 666. Lo 666 ke ufumaneke eBhayibhelini kuthiwa yi-number of the beast. Will come ngenye imini sithethe ngaye lo 666. Inaloo nto ke uzayiva xa sesiqhuba ba lo 666 usuka phi. Number 5, you see, when we talk about isithwalo, because into abantu bethu, there's never been a code, there's never been any number. So this is one thing engangeniyo kwinto zesithwalo, except once ungena kwinto esithwalo mntanomhle ungena in the world of is another world lento kuthiwa nguku-underworld, the world apho ukubulala is not a big deal, apho ukuthatha lento yakho iyolala na so many people mess up their lives is not a big deal. Ininzi ke into sesithwaleni where ukwenza ubuthakathi is not a big deal. Number 5, lento ye-Illuminati xa uyixelelwa ngabantu abakuxelelayo xa sithetha ngazo these Nigerians, baxela ukuthi there are world leaders ezi-members, they are musicians. You remember last week sithethile ukuthi abantu abanjengotata uMandela were touted as members ze-Illuminati, abantu abanjengo-Barack Obama or Kissinger, many of United Nations secretaries or general secretaries zoma United Nations,
even musicians. We mentioned Beyonce, or Rihanna, we mentioned Jay-Z, and so on. Not only bona, but rich people. If we are ilandela namhlanje abantu abanjengo Bill Gates bayabalwa xa kuthethwa nge-Illuminati, whether it's true or is not true. When we talk about the true Illuminati, we may not know who are members of that secret society, but ke ngoku kule concept esithetha ngayo kuthiwa if you join, you'll be a member with the following people. Yiloo nto xa ulandela apha ezantsi sizayichaza into yoba kutheni kubekwa la magama baba-famous. Number 6, you are promised success and prosperity. Is a follow-up ke kule nto ingasentla ukuthi if you join uzawuba nathi kwaba bantu banemali. When you follow le nto uyi-reader, there is one recruiter. I followed it, and this fellow also recruited a very famous YouTuber. I was also checking ezinto ze-YouTube, what are they saying? This YouTuber was promised ukuthi if you join, all you do is to pay 156 US pound, then you start to get 100,000 every day, so that ube nemoto, ube nendlu enkulu, ube nemali. These are things that are tempting ebantwini bakuthi kaloku sithi we are prepared to sacrifice kuba sinanto esandleni. Kuthiwa you'll be part of abo bantu ba successful, you'll get imali every day. Yabona iyafana nezamali ezingena eziwardropini, uyayiva le nto le mali yayingena phansi kwebhedi ngoku ingena ewardropini. Unumber 7, kule nto le Illuminati kuthethwa nge-blood sacrifice. There is one line I would love to read. Ezi zinto ezi, if wena ungumuntu ozonqenelayo nje ukufunda, you'll be a victim. Eva, there is no bloodshed if you've been accepted to join this organization. You are to pay the price at the age of 75 years. You sacrifice yourself to the Lord Lucifer. This simply means that you are going to die at the age of 75, and that's the only sacrifice. This was one example. Ezinye ke uzawuxela ubona ufune kuze nento ethile, uze nento ethile, uze nento ethile, uze nomntana wakho intanda, uze nenhloko ye-eagle kanye inhliziyo ye-eagle, uze ento zi-complicated. If you're not able, but even if awuzanga naye umntana wakho kanye umama wakho kanye umuntu wakho kwenu, if uzile kwi-temple, pay nje wena i-5,000, zonke zizinto ezi will be taken care of. Siza kunika yonke lento lena. You no longer need umntana wakho, will get umntana osi-street kid, some hobo, and then when you'll be sorted ube nezimali that you need. So kukhona ke lento ingu-blood sacrifice kuyo lento xa beku-recruiter kule Illuminati yabo. Unumber 8 and unumber last is the main draw card ke mntana omhle esithethile ngasemva. Promise of money paid daily, fame and power. Yile nto yenza uba ubhele ahambe ayothwala. Promise of money, fame and power. Iva ke another phrase which I read, which was very interesting, in one of the websites. Ninzi ke lento kweza websites ndithathe nje lena kuba ndiqonda ba ingathi nami iyanditsala kuba ndingene kuyo lento. Bathi, want to join occult for money and power in Africa? The Spiritual Brotherhood of Marima is an association blessed by the Lord Lucifer, who shower blessings of wealth, power and protection, riches, promotion, and to mention but a few, to those who are willing to give their souls as a sign of appreciation to him in redemption of their poor life. There should be no excuse for poverty, so as long as the solution lies with the Murabitak Confraternity Brotherhood or cult. Ukuba ujoina thina sozuphinda ulambe. Nanso ke i-Illuminati. Go check mntana omhle kule WhatsApp, kwezi web pages, ezi associations, ezi websites lento bathetha ngayo. Interestingly, most of the websites are in South Africa, and they recruit abantu anywhere in the world, and there's a reason why these scammers, umzekelo recently kusandubanjwa ezi scammers ze-dating, they are in South Africa, operating in Cape Town, operating in Joburg, scamming people everywhere. Basuke Nigeria baza apha. There are reasons ukuba imithetho yela lizwe labo nala 419 iserious yababamba bahlale ezitrongweni. Apha in this country they are protected. How did these ones get arrested?